Hnub no kuv tus txiv laus xwm uas yog tus niam laus hlob hlob peb sawv daws ntawd tus txiv tuag lawm es peb cov niam laus niam hluas peb sawv daws tuaj tseev qaib ntawm no peb yuav mus ua hauv qhua mus rau txiv laus na, peb yuav hau qaib peb yuav mus ua tus hauv qhua rau tom Hmoob tuaj na. Es tu siab kawg hnub no kuv txiv laus tau tag sim neej lawm, no yog tais Neeb thiab txiv laus Vam Ntxawg thiab tais Ntxawm thiab Ntxawm Meej nkawd, dab laug Lauj Pov nkawd tom no thiab dab laug Ntxawg dab tis nyab nkawd los mus rau peb coob coob, tais Maiv Yias thiab txiv hluas Zeb nkawd, tag nrho peb cov niam laus niam hluas coob coob peb ua hauv qhua mus saib kuv txiv laus ua zaum kawg na. Es cov no yog cov phooj ywg no rau peb sawv daws saib na. Saum no ces zaum kawg xwb na. No yog kuv peb tug phauj thiab kuv tus niam tij na. No yog peb tus niam tij, peb phauj tus nyab, nyab Ntxawg. Tso cia tau saib. Thaij txiv cia tau saib hnub. No yog peb tus phauj, peb tshuav tib tug phauj no yog peb txiv no tus muam, tshuav nkawd ib nus muag xwb. Tus phauj nyob tim ub xiam tau ib xyoos no thiab. Tshuav no yog peb tus phauj, no yog peb txiv. Cov no na, peb cov qaib peb mus ua hauv qhua na. Ib phiab qaib ntawm no yog peb coob coob leej ua ke na. Ob tug tom no thiab. Tais Yias thiab tis nyab nkawd na. Ho dab laug yog tus txaug ntawv ntawm no. Peb mus tua qaib tag ces peb muab qaib hau ces peb yuav mus tom niam tais lawm na. No peb tab tom yuav nrhab ntawv, nrhab ntawv zom zaws ces peb yuav mus ua hauv qhua rau peb tus txiv laus Xwm Tsab lawm na. Hnub no yog hnub kawg peb yuav ua hauv qhua mus sib ntsib sib xyuas rau tod tag ces tag kis ces lawv coj nws mus zais los. Tus no yog kuv tus phab ej na, tus nrad yog wb tus txiv hluas thiab tus hnav tsho xiav xiav nruab nrab yog dab laug Ntxawg na. Mus ua hauv qhua mus saib kuv txiv laus na. Kuv txiv laus yog ib tug txiv laus hlob tshaj plaws ntawm peb cov viv ncaus na. Txiv laus Xwm yog niam tais Maiv tus txiv na. Tus ua ntej ntawm no yog dab laug Lauj Pov, yog tais Maiv tus dab laug, tus lawv qab yog tus txiv hluas Meej Muas, txiv hluas Neej Tsab thiab txiv laus Vam Ntxawg thiab dab laug Ntxawg na. Yog niam tais Maiv tsev neeg na, tus niam hluas Maiv Yias yog tais Maiv tus niam hluas, no yog niam tij nyab qhov nrua. Peb mus saib mus xyuas txiv laus ua zaum kawg na. No yog txiv laus Hawj thiab tais Nruas nkawd na. Nkawd tuaj mus ua hauv qhua saib niam laus no, yog niam tais hluas thiab tus dab laug thiab tus tij dab laug na. Coob coob heev na, no yog dab laug Xaiv Tswb na. Dab laug Xaiv Tswb yog tus dab laug laus na. Peb coob coob na, peb cov kwv tij, peb cov dab laug, cov niam tais niam hluas coob coob na. Tus no yog dab laug Lwm na, dab laug Lwm peb yog muam yug nus yug na. Tus no yog dab laug Lwm Vaj na. Dab Lwm na, dab Lwm koj ua hauv qhua mus saib leej twg os? Yawm yij Xwm los? Ua tsaug na. Neb yog li cas neb yog? Ua tsaug. Tus no yog tus tis nyab na, tis nyab Lwm na. Nyob zoo dab laug, tus no yog peb tus, no yog dab laug Lis Hwm na, dab laug Lis Hwm os, tuaj saib niam tais Maiv los yog nws tus yawm yij Xwm na, Xwm Tsab na. Hnub no peb sawv daws cov neej tsa cov dab laug sawv daws tuaj ua kev tu siab ua tu moo zaum kawg na. No yog peb tab tom nkag mus rau hauv tsev na. Peb tab tom nkag mus rau hauv tsev na, hauv qhua na, hauv qhua cov neej tsa Hmoob Lis na. No yog kuv tus phab ej Neej Tsab Muas na. Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg, thov txim ntau, kuv yuav muab qhov no los tso suab tsis tau rau nej sawv daws nrog kuv mloog rau saum huab saum cua. Es sawv daws zam lub txim rau kuv, hnub no yog hnub qhua txws lub hnub vas thib 8 lub 9 hlis ntuj 2022 na, kuv tus txiv laus Xwm Tsab thiab tus niam laus Maiv Lis nkawd, txiv laus Xwm Tsab tau tag sim neej tau tso peb sawv daws tseg lawm. Cov tuaj coob coob rau ntawm no yog nws cov neej tsa thiab cov viv ncaus los mus rau cov niam cov txiv hlub tshua, cov nus tij nus npawg, cov nus npawg Hmoob Lauj kuj tuaj ob peb tug rau ntawm no thiab. Peb coob coob tus quaj quaj ntawm no yog nws tus tub thib ob na. Zoo siab thiab chim siab tu siab rau hnub no hais tias sawv daws tau ib txoj kev tu siab uas ib tug tau ncaim mus tseg ib tug nyob. Cov neej tsa sawv daws kuj tuaj tag nrho, viv ncaus los tuaj tag nrho. Es kuv niam neej tsab xav kom peb cov phooj ywg nyob rau saum huab saum cua nej ua siab ntev caum. Nyob rau ntawm kuv ib sab no yog kuv tus niam laus Maiv Lis, tus sawv rau ntawm niam laus Maiv Lis ib sab yog niam tais Nruas Tsab, niam tais Nruas Lis nyob rau Npab Ntxob Nas Xus nawb. Tus hnav lub tsho xiav xiav yog kuv tus niam laus hlob kuv yog mab. Tus niam hluas nkauj ntxawm Maiv Yias yog tus kawg nkaus. Hnub no peb tau tuaj sib ntsib rau ntawm kuv txiv laus nws lub ntees, peb sawv daws tuaj txhawb zog rau kuv niam laus thiab nws tsev neeg. Sawv daws tuaj sib ntsib ua zaum kawg es sawv daws tu siab thiab hais tias muaj peb los twb tsis muaj kuv tus txiv laus lawm. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo nyob rau saum huab saum cua. Hnub no nej leej twg nkag los lawm no ces thov nias like nias share rau kuv daim clip video no kom sawv daws muaj muaj hmoo nyob los tsis muaj mob muaj nkeeg los yav tom ntej nawb. Es kuv niam neej tsab los ntsib nej li no xwb. Lwm zaus kuv ho muaj daim tshiab los peb sawv daws mam ho los sib ntsib dua nawb. Es nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo rau saum huab saum cua. Ntawm no kuv cov viv ncaus kuv yuav los thov qhia rau ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab cua hais tias kuv cov phooj ywg thiab kuv cov viv ncaus niam txiv ib plab yug peb muaj coob tshaj no. Muaj ib tug tau mus rau sab Amelikas teb lawm, ho muaj ib tug nws mus muag khoom nws tsis tau tuaj koom peb thiab. Peb muaj tag nrho yog cuaj leeg viv ncaus na, peb cov viv ncaus nyob rau ntawm no coob tshaj qhov no. Ib txhia tuaj tau, ib txhia tuaj tsis tau, es twb tsis tau sib ntsib li. Es sib pom li no xwb los yeem me ntsis duab tso rau nej sawv daws nrog kuv pom li no. Es ua nej tsaug ntau ntau, nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo rau saum huab saum cua.